sellesse palvekotta koguneb Issanda kogudus. Kallid vennad, Jumala riigi töötegijad ja koguduste esindajad mitmest ja mitmest meie maa suuremast ja väiksemast kogudusest. Toon teile südamlikke tervitusi ja annan need teile üle meie Issanda õnnistegija Jeesuse Kristuse nimel Kärdla koguduselt. Ja olgu Issanda õnnistus ka täna õhtul veel meiega siin selles kallis palvekojas. Mitmed oleme terve pika päeva täna olnud siin selles kojas ja meie vajame Issanda abi, et need nii väga olulised mõtted, mida sisaldab endast Peetruse esimene kiri, meist kudagi mööda ei libiseks, vaid et me võiksime nendest täie kasu saada. Minu ülesandeks oli siis leida Peetruse esimese kirja valgel vastus küsimusele, mida tuleb maha panna. Teie, kes te piiblit tunnet, ütlete kohe, et ülesanne on väga lihtsate hulgast, sest võib-olla mõnele küsimusele on piiblist keerukam vastust leida kui sellele küsimusele, sest see on väga ühemõtteliselt ja väga konkreetselt ja selgelt meile kõigile ära öeldud esimese Peetruse kirja ja teise peatüki esimeses salmis. Ja siin on kirjutatud nii, siis pange nüüd maha kõik kurjus ja kõik kavalus ja silmakirjalikus ja kadedus ja kõik keele kandmine. Väga lihtne ja väga selge. Meie konverentsi Ava Jumala teenistusele eile õhtul Oleviste kirikus juba toonitati ja rõhutati, mis on pühitsuse eesmärk uskliku inimese juures. See on Kristuse sarnasus. Sellel viisil, et midagi pidevalt võetakse meie küljest ära, mis uskliku inimese külge ei kuulu ja meile lisatakse midagi juurde. Nii et see on nagu kahe suunaline tege Jumala töö meie juures. Olen lugenud ühe Ameerika skulptori väga õnnestunud tööst, mida sõitsid vaatama üle terve maa mitmed ja mitmed ja eriti selle kunsti huvilised. Tal oli õnnestunud üks graniidirah panna lausa elama ja see oli nagu otse ingestatud. Ja kui siis sellele kunstnikule ajakirjanikud esitasid küsimuse, kuidas see teile õnnestus, et te külma kivise rahnu suutsite otse kui elustada inimeste silma all seada, siis ta vastus oli väga lihtne ja lühike. Ma lihtsalt kõrvaldasin tema juurest kõik üle liikse. Kristus valmistab meist iseenese kuju, aga ta valmistab seda selle kaudu, et ta kõrvaldab meist kõik üle liikse. Antke andeks, et ma oma isiklike mälestusi veel puudutan. Kaua on sellest tagasi, kui tuli minna teenima sõjaväkke. Ja mul on ikka see meeles, kui me siis seisime ennem, kui meist sõdurid tehti, see tähendab meile anti vastav vorm, seal sauna ukse juures, siis oli see pilt väga kirju. Seal oli lagunenud vati kuubedest alates kuni väga soliidsete ülikondade ja mantlite ja kaabudena välja. Kõike võis seal näha. Nii on meie tavaline elu, mida me siin elame. Mõned meie iseloomu avaldused, mis tulevad meie elu välispinnale, on üsna soliidsed pealt näha. Teised on kuidagi väga rävaldunud ja tekitavad kuidagi meis teatud eemale tõukamist meie sees. Aga üks kui teine ei kõlva sõdurile. Need tuleb maha panna. Ja maha panemine tähendabki lahti riietumist. Ja siis meie läksime ja ma vaatasin, et neid soliidseid kaabusid ja neid ülikondi ja kõike, mis seal oli, neid tabas sama saatus, mis neid rävaldunud vatikuubisi. Ja kõik nad visati ühte saunanurka unnikusse ja otsast peale anti kõik uued riided. Ja siis me olime sõdurid. Kallid, kui meie tahame olla Kristuse, Jeesuse Kristuse sõjamehed, kelleks meid Jumala sõna ka nimetab, siis on tarvis, et meie sellest oma riietusest lahti ennast rõivastume ja meile antakse siis ka uued riided. Aga tavaliselt on nii, et me võiksime neid nähtusi, mida nimetasime, võrrelda ka teatud haiguslikkuse ja haigustega meie inimeste juures ja ühiskonnas üldse. Need on pahed. Ja kui tahetakse pahedest vabaneda või mõnedest haigustest ühiskonnast vabaneda, siis alustatakse tavaliselt asja sellest, et neid püütakse tundma õppida. Sellepärast püüame siis nüüd järgnevalt mõne minuti pühendada
sellele, et neid asju pisut lähemalt vaadelda, mida siis usklikul inimesel tuleb maha panna. Esimene asi, mida püha kiri usklikele käsib maha panna ja ära eita, millest lahti riietuda, oli siis kurjus. See sõna on siin nendest kõikidest nimetatud pahedest ja halbadest asjadest kõige üldisem ja kõige niisuguse laialdasema tähendusega. Ja teised hiljem nimetatud on selle sama kurjuse pisut erilaadilised väljendused. Sellepärast oleski nagu juba kõik meie juures saavutatud, kui me paneme maha kõik kurjuse, siis me oleme loobunud ka kõigist nendest, mida me eelpool või järgnevalt siis veel nimetasime. Selle sõna kurjus seletuses on öeldud ka seda, et see on õelus laias mõttes ja see sisaldab siis paganliku ja kristuseta maailma kõike õelaid viise, see sama kurjus. Me teame, et Jumal ei ole inimest selle kurjusega koos siia maailma mitte loonud ja nüüd kutsub inimest üles seda kurjust maha panema. Vastu pidi, Jumal lõi inimese headuses, puhtuses ja nagu me täna oleme seda kuulnud, osaduses ise endaga. Ja inimene ei pidanud mitte selles seisundis püsima loodusseaduslikus paratamatuses, vaid ta pidi olema kuulekas issandale Jumalale, kes oli armastuses selle kõik talle võimaldanud. Inimeses ei olnudki esialgselt ka tahet ega mingit vajadust sellest Jumala käsust üle astuda või keelust, mis oli siis kurjuse ja kõige selle pühaduse ja jaaduse ja puhtuse vahel inimese vahele nagu piiriks seatud, see Jumala keel. Aga see oli ainult senis säilis see piir, kui inimese juurde tuli hingevaenlane, tuli see ära eksitaja, segamini, ajaja, lahutaja, nagu selle sõna tähenduses on, see tähendab see isikuline kurjus ja see kavalalt meelitas inimest astuma üle Jumala tahtest. Sellest ajast peale räägib nüüd Piibel kurjast ajast, kurjast maailmast, isegi kurjadest loomadest ja et see kurjus on inimese kaudu tulnud maailma, siis on sellel kurjusel Jumala või inimese juures veel eriline meelevald. Kohutav on see, et kurjuse seeme on väga püsiv. Olles kord külvatud esimese inimese südamesse, on ta jõudnud meie kõikide südamesse. Ja kohutav on tõsi asi, et lapsi ja maailma sündides kannab endas juba seda kurjuse seemet, kuidagi ise ei ole veel sellest teagi. Ja me oleme näinud, kuidas see vahel juba üsna varakult tema juures kas või alateadvuse kaudu esile kerkib ja meile kõigile märgatavaks saab. Kui kohutavad haigused ja epideemiad ei oleks ka maailma laastanud, ei saaks me ühegi tagajärge võrrelda siiski kurjuse ja patu tagajärgedega. Sellepärast on see eriti kohutav inimese juures. See ei ole siis üksi mitte teatud niisugune Jumala vastane passiivne hoiak, vaid see on muutunud aktiivseks jõuks, mis püüab kõik selle ilusa hävitada ja just eeskätt selle, mis Jumal on andnud inimeste vahelistesse suhetesse. Olgu see siis kas abielu, truudus, sõprus, armastus ja kõik see, mida Jumal on meile nii kaunisti jaganud. Teine asi, mida meid kutsuti maha panema ja millest peame lahti rõivastuma, on siis kavalus. Võib-olla ei suuda selle sõna eestikeelne tähendus õieti andagi edasi kogu selle mõtte pahelisust. Sellepärast, et kavalust oleme harjunud pidama ja vahel isegi samastama terava mõistusega. Ja kas see on ka siis üks pahe, millest peaks ilm tingimata usklik inimene lahti saama ja loobuma. Aga kui meie süveneme selle sõna ka algtekstis kasutatud sõna toolus tähendusse, siis see tähendab igal juhul pettust, valelikust ja kahe palgelisust, tüssamist ja kavalaid võtteid. Niisugust juhtu, kus inimene teadlikult püüab kedagi petta, et saavutada oma eesmärk. Ärme laseme siis ennast eksitada ka mitte sellest, et võib-olla meile paljudele juba koolipõlvest tuntud lugudest on püütud kavalust ikka esitada ka positiivse nähtusena. Ja niisugune arvamus, et ilma selleta inimene ei võige elus hästi edasi saada. Olgu see ka meist kõik maha pandud.
Ta on siis niisugune pahe, millega inimene teotsedes on, tema motiivid on alati võltsid ja mitte kunagi päris puhtad ega siirad. Kui veel lisame siia juurde selle, et siin kohal kasutatud väljendus tähendab ka sisemist eksimist tõe vastu, siis teame seda ja näeme seda, et see on patt, millest usklikul inimesel tuleb igal juhul vabaneda. Järgmine asi, millele juhitakse meie tähelepanu ja kästakse maha panna, oli siis silma kirjalikkus. See avaldub inimese niisuguses tegevuses ja sõnades, mis tema sisemisele tõeks pidamisele ei vasta. See sõna võib tähendada ka näitlemist, kus inimene esitab pidevalt teatud osa ja seda ise enda huvides ja oma eesmärgi saavutamiseks. Silmakirjalikkus mitte kunagi ei pea silmas Kristuse au ja tema teenimist, vaid ise enda au ja enda teenimist. Jeesus pani silmakirjalikkuse kõige halvemate ja kõige hukatuslikumate pahede hulka ja mõistes selle väga otsustavalt hukka. Matjuse 6, 2, 6, 5, 16, 2, 7, 5, 15, 7, 22, 18 ja 23, 13 kõigis nendes kirjakohtades toodud mõtetes on Jeesus väga otsustavalt hukka mõistnud silmakirjalikkuse ja meie võiksime võtta tema sõnu kokku 23. Matjuse evangeeliumi peatüki 28. salmiga, kus on Issand öelnud nõnda: nii olete teie küll väljaspoolt nähtud õiged inimeste ees, kuid seespoolt teie olete täis salalikku meelt ja ülekohut. On tõsi küll, et see, need sõnad, need valusad sõnad puudutasid enne kõike just Jeesuse aegseid variseere ja kirjatundjaid, kuid silmakirjalikkuse pahe koos sellest tulevate raskete tagajärgedega on alati olnud Jumala rahva tõeliseks ohuks ja probleemiks. Kui apostel Paulus kirjutab oma usupojale Timoteusele, siis ta väga hoiatab teda vale kuulutajate silmakirjaliku vagaduse eest. Räägib untidest lambanahas, mis võib-olla on siis silmakirjalikkuse ülim väljendus. See häda ei läinud isegi Jeesuse apostlitest mööda, ilma et see ei oleks neid valusalt puudutanud. Ja meie teame, et Galaatia kirja teises peatükis 12. ja 13. salmis Paulus räägib sellest, kuidas see silmakirjalikkus kuidagi tungis ka apostlite keskele ja põhjustas teatud silmakirjalikust, mille vastu siis apostel Paulus ka ülesse astub. Milleni võib langeda inimene, kes enda juures lubab silmakirjalikust ja laseb sellel patul enda süveneda, seda näitab meile Juudase väga õnnetu ja traagiline lugu, kes rahu tervituse ja vennaliku suu andmisega andis ära oma issanda ja õnnistegija. Ta oli mänginud kahepalgset mängu ja selle lõpp oli väga kurb. Järgmiseks mõnes mõttega peatuksime siis veel kadeduse juures. Raske oleks leida inimtunnetes kohutavamat ja hukatuslikumat pahe, kui see on kadedus. Eriti ohtlik on see pahe vennalikule armastusele, selle kristliku elu kõige olulisemale ja kõige tähtsamale väljendusele. Esimese venna tapu ja üldse mõrva inimeste hulgas põhjustas kadedus. Kui Kain nägi seda, et Jumal vaatas ta venna Aabeli ohvri peale, siis see tekitas tema südames kadeduse oma venna vastu. Ja tema ei surunud seda tunnet maha, ta ei loobunud sellest ja tulemus oli see, et temast sai oma venna tapja. Kui Jaagupi pojad nägid, et nende isa Jaagup armastab nooremat poega Joosepit enam kui teisi oma poegi, nii vähemalt paistis neile, siis see äratas Joosepi vastu kadeduse nende südames. Ja meie teame, et nendest Jaagupi poegadest said oma venna mitte üksi äraandjad, vaid müüjad. Ja see on nagu veel kohutavam ja raskem. Lisaks kõigele sellele, et me mõistaksime, kui kohutav on sallida enda juures kadedust, toon veel ühe näite, mida Jeesus on kasutanud ja toonud ära kadunud poja loo lõpu osas.
See on Luuka 15:25-32. Kui sulane, keda vanem poeg väljast tulles küsitles majast kostvate peohäälte tähenduse üle, ja kui siis see sulane ütles talle, et sinu vend on tulnud ja isa on talle kõik andestanud ja korraldanud talle kuningliku vastuvõtu, siis selle vanema poja südames ärkas kadedus ja väga kibe ja mürgine kadedus oma venna vastu. Ja ta seal samas ütleb tegelikult sisuliselt end oma vennast lahti. Ja seda leiame siis selle kaudu, et hiljem, kui isa teda kõnetab, siis ta pöördub isa poole niivisi ja ütleb, see sinane sinu poeg, kes su varanduse on ära raisanud. Ta ei ütle enam, et see minu vend. Ta oli ennast nagu oma vennast lahti on olgugi, et sulane nimetas nooremat poega vanema poja ees tema vennaks. Seda sama tegi ka isa, kui ta ütles, see sinu vend on tulnud. Aga vanem poeg ütleb, see sinane sinu poeg, kes su varandus on ära raisanud. Seda oli teinud kadedus. Tal ei olnud enam armastust ega andeks andjat meelt ega armulikkust oma venna suhtes. Ja selle põhjus oli olnud see, et kadedus oli saanud oma laastava töö tema südame juures teha. Sellepärast paneme seda väga tähele ja kardame, et kadedus ei saaks meil põhjustada seda, et meie armastus peab purustatud saama. Ja viimane asi, millele siis selles lühikeses kirjamõttes tähelepanu juhiti, oli keele kandmine. Keele kandmine, sõna katalaalia, tähendab kurja kõnet. Ja kuigi siis on niivisi, et eesti keeles on väga palju väljendusi sellele kurjale kõnele, on siiski piibli paljutes tõlgetes, küll vene keeles, küll saksa keeles, kasutatud ikka seda sama ühte mõtet kuri kõne. Ja see leiab aset tavaliselt siis, kui ohver ei saa ennast kaitsta ega saa ennast ka õigustada. Keegi on öelnud niivisi, et kuigi üldiselt ollakse valmis kuritahtliku keele kandmist kui pahet hukka mõistma, ei ole siiski midagi külge tõmbavamat kui parajalt irooniaga vürtsitatud pikantne keeleveks. Ja see erutab kõiki. Ja sellele liimile läheb ka vahel usklik inimene väga kergesti. Esimene hoiatus oli antud inimesele Jumala poolt sellest pahest hoidumise kohta juba käsuõpetuses. Ja seal on kolmanda Moosese raamatu 19. peatükis 16. salmis öeldud nii, ja ära käi keelekandjana oma rahva keskel. Õpetussõnades on öeldud, et Jehova vihkab vale tunnistajat, kes väidab valet ja tõstab riidu vendade vahel. Kuigi siin eesti keeles on erinevad sõnad, on siiski kasutatud algkeeles üht ja sama sõna ja paljudes teistes piiblitõlgetes, nagu seda ütlesin ja mida mul õnnestus järele vaadata. Psalmisti kaudu Jumal hoiatab ja ütleb, hoia oma keelt kurja eest ja oma uuli petust rääkimast. Psalm 34:14. Tahaks lisada veel Jaagupuse kirja esimese peatüki 26. salmi, kus on öeldud meile nii, kui keegi arvab Jumalat teenivat ja ei talitse oma keelt, vaid petab oma südant, selle Jumala teenistus on tühine. Oleme nimetanud asju, millest Jumala sõna kutsub üles usklike igal juhul vabanema, maha panema, ära heitma, lahti riietuma, kuna see on usulise kasvamise väga oluline eeldus, et meie seda teeme. Kas julgeme ennast otsustavalt lahti ütelda kõigest, mis Jumala püha tööd meie juures takistab, või kas kõike seda halba ära andes kardame jääda liialt alasti ja kaitsetutena, keset kurja, kadedat, silmakirjalikku ja kavalat maailma, mis on täis kurja kõnet. Ärgu keegi kartku seda teha, sest Jumala sõna ütleb meile selgesti, et need, kes julgevad ennast, keset seda kurja, kavalat, silmakirjalikku ja kurjad kõnet täis olevat maailma, kõigest sellest lahti ütelda, need riietatakse uude inimesse, mis oma looja kuju järgi on õieti uuendatud. Efesuse 4:22. Pealegi antakse niisugusele inimesele kogu vaimulik sõjavarustus, et ta võib ka veel püsima jääda kurjal päeval. Efesuse 6:11-18. Enne veel, kui lõpetame, tahaksin tähelepanu juhtida kahele lühikesele sõnale, mis selles salmis ka esineb.
ja millest me võib-olla vahel lähme märkamatult mööda. Tavaliselt võib-olla see esimene sõna nüüd, siis pange nüüd maha. Kui ajuvil olevad majalised, nagu apostel neid nimetab, usklikud said esimese Peetruse kirja ja koos sellega ka üles kutse panna maha kõik kurjus, kõik kavalus, silmakirjalikus, kadedus, keele kandmine, siis ei olnud neil vaja hakata arutama, et millal tuleks selle asjaga peale hakata, kas järgmisest päevast, kas järgmise nädala esimesest või järgmine nädala algusest, kas järgmise kuu esimesest pühapäevast või koguni uue aasta algusest, vaid kirjas oli selgest öeldud, siis pange nüüd maha. See nüüd tähendab, et meie võime maha panna siin samas ja üsna kohe nüüd. Kui Peetrus, esimene Peetruse kiri loet ette usklike koosolekul, siis võis mõnigi mõelda, et nii kiiresti selle asjaga küll ei lähe. Ja see ei ole võimalik. Vaja oleks siiski ennem koju minna, vaja oleks palvetada, vaja oleks mõelda veel pikemalt selle asja peale. Nii jah, võib-olla võiks mõelda need, kes teavad, et nad tõepoolest koju jõuavad. Teie teate, et mitte kaua tagasi väljus siit ruumist peale koosoleku lõppu usklik kõde. Koduteel sattus ta auto ette ja õnnetus oli käes. Ta ei jõudud koju, ta sattus haiglasse, aga vahel ka igavikku. Sellepärast on väga oluline, kui püha kiri täna õhtul kutsub meid maha panema, siis me ei pea mõtlema, et see vajaks veel midagi meie juures ennem, kui meie seda teeme, sest meie elus ei ole pakilisemat ega tähtsamat ülesannet, kui kõrvaldada patt. Ja seda teha kohe ja siin samas. Ja selle võimaluse on Jumal meile ka annud. Ärgu siis keegi korraku selle mehe viga, kes Jeesuse sõnade püha mõju ja kutset oma südames tundis ütles, mina tahan sind järgida, kuid luba mind enne. Ja üks mees ütles, et ta tahtis seal kodus korraldada, teine tahtis Jumalaga jätta ja vahel on isegi Jeesust hukka mõistetud, et kuidas ta ei andnud neile seda võimalust. Jeesus nägi, et need mehed ei oleks iialgi enam tagasi tulnud. Kui Jumala sõna püha mõju on äratanud meie südames tahte, panna maha kõik see, mis on üleliigne meie elus, siis me ei tohi viivitada. Kas meie võime teada, et see püha märgu anne, et see püha vaimu puudutus sõna kaudu meie eludes sellisena säilub, et meie saame seda veel järgmine päev teha. Sellepärast on väga tähtis, et meie seda teeme kohe. Ja teine asi veel, miks me peaksime seda nüüd kohe tegema, on see, et iga päevaga, millal meie oma elus anname ruumi kurjusele, kavalusele, silmakirjalikusele, kadedusele, keele kandmisele, ajavad need kohutavad pahed ikka sügavamal ja sügavamal oma kohutavad juured meie organismis ja meie elus ja mürgitavad meie südametunnistust ja meie teadust. Ja võib-olla, et mõni juhuslik või kudagis kuidas võib olla kogemata teatud eksitus sellel ajal alal võib kujuneda väga halvaks ja väga hukatuslikust harjumuseks, millest üha raskem ja raskem on maha panna või vabaneda. Sellepärast pange maha nüüd kõik kurjus. Sellega ei ole siis aega, vaid see peab kohe tehtud saama. Ja nüüd veel mõni mõtte selle teise sõna kohta ja see on kõik. Selle sõna olulist tähendust näitab kas või juba see asjaolu, et selles lühikeses salmis oli seda nimetatud kolmel korral. Pange maha kõik. Kui inimese elus ei eelne põhjalik maha panemine, põhjalik patust lahti ütlemine, siis sellele ei saa järgneda ka püsivat ja põhjalikku Jumala uuendavat tööd. Sellepärast on väga oluline, et meie paneme maha ja paneme kõik maha. Kui meie oma elust kõrvaldame kõik kavaluse, kurjuse ja keele kandmise, see need välised nähted, ma mõtlen nüüd, mis see meie elus põhjustab, siis me oleme põllumehe sarnased, kes püüdis umbrohtu põllult hävitada ja tegi seda siis pealt maha niitmise tee. Ja kõik need juured jäid sinna pinnasesse alles. Sellepärast, kui meie elu pinnale on tulnud niisugused nähtavad halvad asjad, mis on meie sees pesitseva
kas siis kurjuse, kavaluse, silmakirjalikuse, kadeduse või keele kandmise nagu viljad, siis me ei saa parandada asja sellega, et meie rajume puu maha ja asi on lahendatud, et need välised nähted kuidagi püüame kinni katta või kõrvaldada. See vajab väga põhjalikku sisemist, lahti ütlemist Jumala palge ees ja tema abiga. Meie teame, et mõned pahaloomulised kasvajad põhjustavad keha välispinnal nähtavaid moodustusi. Ja meie teame, kui mõttetu ja kui kasutu oleks see, kui me püüaksime need välised moodustused kõrvaldada. Aga kui seda kasvajat ei saa viimase kui juureni kõrvaldatud, siis on hukkumine vältimatu ja täiesti paratamatu. Sellepärast olgu meie meele parandus Jumala ees väga põhjalik, et me oleksime paha pannud kõik kurjuse, kõik kavaluse, kõik silmakirjalikkuse ja kõik keele kandmise, et midagi ei jääks meie ellu, mis uuesti võiks sealt seda võsu ajada ja võiks põhjustada rikkuda meie elu, et Jumala püha töö meie juures ei teostu. Meie teame ju seda, et metsa maha võtmine teatud maalalt ei muuda seda veel põlluks. Siis tulevad suured masinad, võtavad välja kännud ja juured, siis küntakse ja sügavalt purustatakse randaalidega ja siis käsitse korjatakse neid juure otse ka seal, et kõrvaldada kõik, mis on seal üle liigne. Ja siis võib alles see maa olla põlluks. Pange maha kõik kurjus, kõik kavalus, kõik silmakirjalikkus, kõik kadedus ja kõik keele kandmine. Las Jumal ise meid selles asjas aidata ja me vajame selles asjas Jumala abi. Olgu meile ka julgustuseks ja juhatuseks vaimuliku laulu mõtted, las Jumal sinu südant nõnda täita, et patu imul poleks ruumi seal. Üks väike mõte veel siia juurde ja ma lõpetan. Tänapäeval tegeletakse siviilkaitsega. Kord püüti ühte ruumi hermetiseerida, see tähendab seda, et väljas kahjulikud kaasid, kui neid seal peaks olema, ei saaks ruumi sisse tungida. Ja kuidas seda ka ei tihendatud, seda ruumi, neid pragusid ei topitud ja liimitud, ikka tuli sealt väljast, kui lasti sinna teatud kaasi, ta tuli sinna ruumi. Ja siis kasutati ühte teist viisi. Ja see oli nii, et kui see ruum oli võimalikult tihedaks tehtud, siis avati seal ruumis üks puhta õhu paloo. See tekitas ruumis teatud üle rõhu, väikese üle rõhu ja surve, ja selle tõttu enam väljast mitte midagi mürgist sisse tulla ei saanud. See ongi siis ka nagu tee selle juurde, millest oleme täna rääkinud. Las issand sinu südant nõnda täita, et väljas poolt sellel patuimul, meie peale suruval patuimul, ei oleks ruumi meie sees. Ja kui oleme siis paha pannud kõik selle üle liigse, siis issand annab meile selle uued iseloomu omadused, mis on tema püha iseloomu sarnased. Issand meid selleks aidaku. Aamen.